Birleşik Arap Emirlikleri'nde resmi dil Arapçadır. Fakat bölgenin yüzyıllar boyu İngilizler ile birlikte anılmasından dolayı ülkede İngilizce çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Ülke nüfusunun büyük çoğunluğunu Müslümanlar oluşturur. Ülkenin 5'inin dini olan İslam'ın Sünnilik mezhebi %85'lik gibi büyük bir oranla ülkede ağırlığını korumaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri Orta Doğu'da Arap Yarımadası'nın güneydoğusunda bulunan Umman ve Suudi Arabistan'la komşu olan bir ülkedir. Ülke Arap Yarımadası'nda olduğundan dolayı çöl iklimine yakın tropik iklime hakimdir. Yaz ayları sıcaklık ortalaması 40-45 derece, kışları ise 14 ila 20 derece arasındadır. Ani hava değişiklikleri ve kum fırtınaları çok sık yaşanır. Yağış miktarı ülke genelinde çok azdır. Ülke kendi vatandaşlarından çok göçmen barındırmaktadır. Bu göçmenlerin çoğunluğu Hindistan ve Pakistanlılardır. Geriye kalan göçmen kısımlarının ise Mısırlı, Filipinli, Bangladeşli, Avrupalı ve ABD'li vatandaşlar oluşturur. Hristiyanların da bulunduğu bu ülkede 33 kilise yer almaktadır. Ayrıca bu ülke diğer Arap ülkelerine kıyasla daha fazla okur-yazar oranına sahiptir. Birleşik Arap Emirlikleri'nin en lüks şehri Dubai'dir. Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'ni oluşturan 7 emirliklerden birisidir. Ve bu sebeple Dubai'de kullanılan resmi para birimi Birleşik Arap Emirliği dirhemidir. Bu para biriminin uluslararası para kodu AED şeklindedir. Sembolü ise bu şekildedir. Birleşik Arap Emirlikleri 400 milyar doların üzerinde milli geliriyle Orta Doğu'nun en güçlü ikinci ekonomisine sahiptir. Ülkenin en büyük gelir kaynağı ise petroldür. Ancak ticarette de Orta Doğu'nun en güçlü ülkeleri arasında yer aldığı için kaynağının bir kısmı da buradan gelir. Birleşik Arap Emirlikleri bayrağındaki renkler ilk olarak 1916'da Osmanlı İmparatorluğu'na karşı ayaklanan Arap isyancılarının renkleri olarak bir araya gelmiştir. Birleşik Arap Emirlikleri bayrağı isyan döneminde bir İngiliz askeri ve diplomat olan Mark Case tarafından Arap kuvvetleri arasındaki birliği teşvik etmek için tasarlanmıştır. Birleşik Arap Emirlikleri bayrağındaki Pan-Arap renkleri olarak adlandırılan renkler, 1. Dünya Savaşı döneminden bu yana Mısır, Irak, Ürdün, Libya, Filistin ve Yemen ülkelerinin bayrağında da kullanılmıştır. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bugünkü bayrağı 19 yaşındaki Abdullah Muhammed Al-Maniyah tarafından tasarlanmıştır. Birleşik Arap Emirlikleri bayrağında yer alan kırmızı renk, Haşimoğulları boyunu, cesareti, kanı, gücü ve birliği, beyaz renk Emevi hanedanlığını, temizliğini, yeşil renk Fatimi hanedanlığını, refahı, umutu, eğlenceyi, sevgiyi ve iyimserliği, siyah renk ise Abbasi hanedanlığını, düşmanı yenmeyi ve aklın gücünü temsil eder. Ülkede teknoloji her alanda en gelişmiş seviyede. Öyle ki turistler için bile havalimanında son teknoloji ekipmanlar kullanılıyor ve bir suç işleyip kaçmanız çok zor. Ülkedeki polis arabaları bile çok lüks ve hızlı arabalardır. Oldu ki trafikte bir ihlal yaptınız, polis sizi durdurduğunda ona asla rüşvet teklif etmemelisiniz. Aksi takdirde çok büyük cezalarla karşı karşıya kalırsınız. Zenginliğinden olacak ki ülkede yaşayanların neredeyse tamamının arabası var. Olmayanlar için ise çok gelişmiş ulaşım hatları vardır. Ve ayrıca benzin ucuz olduğundan dolayı taksi ücretleri diğer Arap ülkelerine kıyasla çok daha düşüktür. Ayrıca burası dünyanın en uzun gökdelenine ev sahipliği yapmaktadır. Gökdelenin içinde daireler, herkese açık restoranlar ve 125. katında da bir gözlem yeri bulunmaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bulunduğu bu bölgenin tarihi M.Ö. 3000 yılına kadar gitmektedir. Bölge ticaret yolları üzerine yer alan stratejik öneme sahip bir konumda olduğundan dolayı tarih boyunca önemini muhafaza etmiştir. 16. yüzyılda baş gösteren Portekiz tehlikesi karşısında harekete geçen Osmanlı Devleti burayı da kendi topraklarına katmıştır. Ancak ilerleyen dönemlerde Avrupa devletlerinin bölgeye olan ilgisi giderek artmıştır. İngiltere 19. yüzyılda Doğu Hindistan şirketinin Basra Körfezi'nde faaliyet göstermesiyle beraber bölgede yer almıştır. İngiltere 1892 yılında emirliklerle yaptığı anlaşmalar neticesinde bölgeyi tamamen kontrol altına almış, böylece emirlikler iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde İngiltere'ye bağlı hale gelmişlerdir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bölgedeki yerel emirliklerden devlet olması gündeme gelmiş ve 1960'lı yıllardan sonra İngiltere'nin bölgeden resmi olarak çekilme süreci başlamıştır. Nihayet 1971 yılının Mart ayında İngiltere'nin bölgeden tamamen çekilmesinden sonra aynı yılın Ağustos ayında Bahreyn, Eylül ayında da Katar bağımsızlıklarını ilan etmiştir. Bunun üzerine Abu Dhabi ve Dubai'nin içinde bulunduğu 6 emirlik bir araya gelerek Aralık 1971'de Birleşik Arap Emirlikleri'ni kurmuş, Şubat 1972'de birliğe dahil olan Resulü Hayme ile devlet bugünkü şeklini almıştır. Rüyalar ülkesini tanıdığımıza göre seyahat zamanı geldi gibi. Peki bu Orta Doğu'nun en zengin ülkesine nasıl gidilir? Amerika'nın New York eyaletinden yaklaşık 13 saat, Los Angeles eyaletinden 16 saat, diğer eyaletlerden ise ortalama 14 saate gidebilirsiniz. ABD vatandaşlarının vize almasına gerek yoktur. Birleşik Arap Emirlikleri'nin neredeyse her eyaletine haftanın her günü hem aktarmalı hem de direkt olarak uçak seferleri yapılan Türkiye'den ise seferler yaklaşık gittiğiniz eyalete değişmekle beraber ortalama 4 ila 5,5 saat arası sürmektedir. Türkiye vatandaşları için ise yeşil, siyah ve gri pasaportunuz varsa direkt vizesiz bir şekilde gidebilirsiniz. Burada pasaport sahiplerinin ise vize alması gerekmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.